muab kiag tuag, los yog lawv twb tsis muaj qhov twg li, qhov yus cov txiv tub yus cov kwv tij xwb, rau siab loj siab dav, yus tus poj niam no yeej ib yam li qhov plig na, xyoo laus tas, tas xyoo tshiab yeej tsis tam ua cuab kav li. Ua ib qho plig rau yawm txiv Npua na, yawm txiv Npua Vaj nkawd na. Hnub no peb tuaj ua ib qho plig los ib qho plig zoo siab rau nkawd. Cov hlob cov yau, cov niam cov txiv, tsoom phooj ywg sawv daws tuaj txhij tuaj txhua li no na. Lub sij hawm no tab tom ua plig tim tes na, tab tom haus cawv los na. Tsis tau pe xwb. Hais tias cov los quab zaub quab cev kom noj mov los yog mov, noj nqaij los yog nqaij, noj zaub mov mus kom txawb neb. Hais tias tsis tau yus tawv yus tej siab tej ntsws kom rov qab zoo laus los kom rov hluas tuaj no na. Nws twb noj mov na. Ces mus tham li no, ib yam li hais tias nram ntej kuv los kuj tsis tshua zoo nyob ces nws kuj yeej muaj muaj tiab ua qaug zog no na, ces yog li ntawd thiaj li kom nws tseem kuj ua xov tooj mus rau nyab, neb kuj saib, ces tej zaum ua li hais peb cov ua me tub me nyuam tej zaum muaj qee qhov los peb hais tias peb ua zoo los tej zaum muaj qee qhov kuj tsis tau txog li tej niam tej txiv lub siab thiab. Los yog tej niam tej txiv yeej xav kom peb zoo tshaj qhov ntawd ntxiv thiab los kuj yeej tsis paub. Tsis tas li ntawd tej zaum ntev niaj ntev xyoo peb kuj yeej ua tias npaj tau kuv xov ob tug. Tau los thov hais tias yog li ntawd kom zoo. Ces peb yuav npaj kom tau ib tug txiv las npua los ua ob tug laus dig los sis txuas rau qhov dig tub dig mus rau ntawd ces ib no tias peb cov me tub me nyuam tau ib tug me npua, ib tug me qaib los ua ib qho kev zoo siab rau ob tug laus. Yog li ntawd peb thov nej cov niam cov txiv tag nrho uas txhob txib li tias muaj lub ntsej lub muag tuaj rau saum no, yuav vam khom nej, ces coj nej me nyuam kub, ces me yeej koob yeej huam, tuaj pab txhawb peb niam thiab peb txiv nkawd ob lub dag lub zog kom tau los rau lub ntsej muag siab, zoo los kom kev ua dab ua zog kom tuaj mus rau lub zoo los mus, txhob muaj qhov tshwm sim cov los ib lub zoo siab no kom nkawd tau lub zog kom tau los rau lub zoo siab tau nyiaj tau xyoo, yuav noj zaub kom yog zaub, noj mov yog mov, kom nkawd nqaij nkawd tawv. Ces tag li ntawd yuav thov sawv daws hais tias li yeej koob yeej huam los sis li lus nyiaj lus kub tuaj pab txoj hlua rau nkawd ob tug laus, kom nkawd txij hnub no lawm thov kom txoj kev ua dab ua zog kom muaj li yav tag xwb kom txhob muaj txiv lawm thiab txawm laus los kom lub ntsej muag tshiab thiab thov niam txiv no na, niam txiv tag nrho saum lub rooj no na, es hais tej txoj lub neej ces yeej muaj kab plaj tus txog tib teb chaws kev zoo los rau sawv daws. Mam tham, tab sis mas hais sawv daws lub peb Lub tsev los txog ntawd ho, lub tsev los txog ntawd yog tuaj kuv mus pem thiab. Haus kiag, haus kiag, koj haus kiag, koj haus kiag. Yog na. Seb koj xwb. Los tod los. Ob tug cov no ua cas? Yog neb yuav hli kom txhua no ces neb hli qhov no rov qab tod dua, rau qhov tias yeej cov no yeej hliv los txhua tus, ob niag laub cawv. Tab tom txiv plig na, ces peb tseem npaj siab yuav ua chiv tes rau saum toj no na tsoom phooj ywg. Nej tseem tsis tau haus, koj teeb dab tsi na? Hnub no tsev txwj laug neeg tuaj tooj pab tuav tes lawm, nto rau rooj nqaij rooj no. Lub xyoo laus kev phem kev tsis zoo rau lub xyoo laus na. Kev zoo xyoo tshiab tawm tuaj kom muaj dag muaj zog, dej tshiab tau noj qav tshiab tau rau ntag lauj.